comme l'ombre d'un vol d'oiseau sur la neige d'une colline, sur ton front blanc, double réseau, l'ombre de tes cheveux s'incline. Pareil à l'écume d'argent du flot qui sur les bords s'apaise, montant vers elle et la frangeant, la candeur de ton front la baisse. Tant de nuits, tant de clarté, sur ton front mêlent leurs caresses. De mon rêve y flotte, agité, entre l'espoir et la détresse. Dans tes yeux, tes beaux yeux d'enfant s'allument lorsque tu t'éveilles. L'heure claire d'un soleil triomphant, que mire de source pareille. Quand un rêve passe sur eux, on dirait la laine opaline qui descend sur les lacs ombreux. Alors le couchant s'incline. En les contemplant tour à tour, j'y trouve allégresse ou souffrance. Tantôt l'aurore d'un amour, tantôt le soir d'une espérance. Fendu la chair savoureuse qui saigne et garde encore au cœur l'éclair de l'acier qui le creuse. Teinte de pourpre aux tons ardents comme une blessure farouche sur le clair frisson de tes dents s'ouvre et se referme ta bouche. Mon rêve n'osant s'y poser craint d'y sentir comme une lame sous le miel divin du baiser, le froid mépris qui perce l'âme. De ta voix la mer a rythmé, la musique puissante et douce, on dirait, sur le flot calmé, une lyre qu'un souffle pousse. Les vagues font, en l'effleurant, teinter l'or des cordes sacrées, et le vent du soir, en pleurant, y met des notes déchirées. Par ce chant immortel bercé, j'écoute, en des heures trop brèves, fuir sur l'océan du passé, le vaisseau brisé de mes rêves. D'un rayon d'aurore attaché, l'arc radieux de ton sourire, ferme et tend sur un trait caché, sa courbe adorable à décrire. Il se rouvre sur le sillon de la flèche au ciel envolé, comme le vol d'un papillon se rouvre sur la brise ailée. Chaque flèche, en touchant mon cœur, met dans ma blessure éternelle, où le froid de son fer vainqueur, où la caresse de son aile. L'âme des paroles s'abolit, antique neige détempée, la pâleur des têtes de lit, pour les fêtes des dieux coupés.
toutes les blancheurs que le temps a proscrites ou méconnues, renaissent en éclatant sur ta face et ta gorge nue. C'est qu'il leur fallait, pour cela, retrouver la splendeur des lignes qu'aussi autrefois arrivait là, Léda, la charmeuse de Cygne. Sur le vol d'une tourterelle, tes mains jadis, en se fermant, prièrent au contour de son aile leur grâce et leur dessein charmant. Aussitôt qu'un geste déploie leur blancheur, onduleux trésor, on dirait le frisson de joie d'un oiseau qui prend son essor. Ombre douce et douce lumière, je sens mon âme tour à tour sous leur étreinte prisonnière, et, par elle, rendue au jour. Couchant qui fête sur la plaine, fumée l'or clair d'un encensoir, rose dans la dernière haleine, fait trembler les rideaux du soir. Souffle printanier que balance la clochette des lilas blancs, arôme qu'avec le silence la nuit traîne sur ses palans. Parfum des choses qu'effarouche l'aile impitoyable du vent. Mon rêve vous boit sur la bouche, que je n'effleure qu'en rêvant. Comptant les grâces immortelles, font l'honneur de ta beauté et dont les puissances sont telles que j'en fus à jamais dompté. De t'avoir sans relâche aimé, même d'un amour méconnu, dans mon âme à l'espoir fermé, un immense orgueil est venu. Qui sait, des sourires ou des larmes, lesquels en ce monde est meilleur, demeure fier de tes charmes. Je reste fier de ma douleur.